YouTube channel along ilitum ki klemen ji ason dopikla stame pini ilitum ki cheng ben haki juran skill tum che thanam etlo pote video leng da deng red po la si pini kel anle tum che than pacharana next video bang ke nili kosonsi YouTube channel ke subscribe jima lapan bell icon ke pen lapan like ke video pen lapan comment ke video pen itu mafan ale ko pima ke doji labang so putak leto afat keceng pen kijudan nampak lang pen po lapan leto afat tuning rilo labang so laba nili ke thanji apa alaman dalam cini tunduk lapan cini ya kenang sat penang posi labang so video keceng pen kijudan jumlah ponon keceng pen kijudan jumlah ponon pote dalam tum stami subscribe dan tekpo bell icon bell tekpo like video tekpo comment so video tekpo let's see come on let's go. Subscribe my channel. Let's get started. YouTube copy upload si akenang shot ma. YouTube along ilitum kenangji ason antame ilitum thaglong pet. YouTube along ilitum video kelang chot panang parte akaprek asonta ilitum longpon. YouTube along pen ilitum ke Charlie nangi asonta Charlie ponlong. Ke tek thea asonta tek ponlong. Lapen ke chini ne asonta chini ponlong. Lapen ke tek long lang asonta ilitum tek along ponlong. Lapen ke chini ne asonta chini ponlong. Lapen ke tek long lang asonta ilitum tek ponlong. Lasi YouTube ke isi platform ilitum kenangji ason an ke long pet adimlo lapen pirthe dang amonitum an YouTube use abang dopik. Ke subscribe tunji lake ilitum video kelang bom a video labang so abera long isi akhor ake air pen si tokji subscribe dogji labang so subscribe long si ilitum arichimun pen bernang po anlo pote channel subscribe dunlo. Non point number 3 abang damlonang point number 3 lake nili ke bipon ke lake like ke pidun copy pot si like ke pidun nang kokma like itum ki pidun nang kok adim abang ke lapu henlo like yong si ilitum pidun lo pute hala video ka banai video na ke upload pi video na ke wan pi abang setame alang le chini po nili ka banaya video mesen lapen nili long nang subscribe atum nil video kilang pen alang le tum aning arong alang tum gilangi aning hang pu alitum alang le tum aphan ke pakla alang phan ke paklang ang thek lo lasi like ta video nang kok lo. Non point number 4 bang kelake comments copy potsi comment pidunang koklo commenta isia kenang sotlo ilitumong si comment pidunde prote hala video ka banai bang video ka upload bang ta chini ne dat po alang li ka banai a video lang mesen ma lang nodak ma alang li chini ne lo lasi comment section tame isia kenang sotlo ilitum comment tok dun si pothai nang po ilitum video lang dat pen ilitum chini labang so video ko son ma labang so video copy han si parab nama labang so pothai ilitum chini anap te ilitum comment section lang pothai dun nang po anke alang li mo next ke bang thuya video lo alang li kit la kabonai tang video long kichok che son antame alang li pa correct pon po lapan first tame anta se akalang me interesting a video dale tu pan YouTube channel along ilitum ki klemen ji son dopikla stame pini ilitum ki cheng ben haki juran skill tum che thanam etlo pote video leng da deng red po la si pini kel anle tum che than pacharana next video bang ke nili YouTube channel along koson se subscribe dun tag jima koson se subscribe dun jima kupu pen se subscribe dun pen kat subscribe dun pen itum kai ke tame notification ke long pen koson se hala video ka banai ba ke upload pen itum kelang don pen long page jima labang so taxi nili bang so video long dang ban na tum phan khan. To get connected with H2S Turn My YouTube channel, do subscribe the channel, press the bell icon to get a notification whenever the new video is updated. Thanks for watching. See you at the next video.